Chronique érotique de Claude Cottard, lue par K00 pour audiocité.net. Matin fiévreux. Elle ouvre les yeux, se réveille langoureusement. Son regard se tourne vers l'homme, amoureusement. Sur le ventre, il dort, sa respiration est lente. Ses épaules nues, offertes, musclées, troublantes. Elle soulève le drap et découvre sa chute de rein. Sa peau a une apparence satinée, attirant sa main. Elle ne résiste pas et le drap choit sur le sol. Deux fesses ouateuses se découvrent, ça l'affole. Sa main ne peut résister à ces formes attirantes. Ces formes offertes à son regard et si tentantes. Et tel un papillon, sa main se pose délicatement. Elle se pose sur ses globes de chair lentement. Elle le sent frémir, elle adore cette sensation. Cette zone, si sensible chez lui, est une passion. Et elle ne s'en lasse jamais de le faire frémir, en le caressant, de lui donner un tel plaisir. Des épaules à cette zone si érogène le caresse. Aphrodite sait qu'il ne dort plus, mais paresse, et elle imagine sa colonne de chair se dressant. Il gémit, s'offre à sa main, soumis et obéissant. Elle devine la colonne dressée, ressent l'envie. Son antre brûlant et humide déjà appelle sa vie. Son ventre à elle est en effusion et le réclame. Elle le retourne et est envahie par une flamme, et elle enfourche cette colonne de chair dressée. À son tour elle gémit, sentant le plaisir s'élever, les va-et-vient, et les dirige à un rythme lent. Ses mains caressent ses seins, affolant ses sens. Le plaisir est dans son ventre brûlant, excitant. Il monte en même temps que le sien, elle le sent. Alors, elle explose, et sent qu'il a fait de même, repu, à ses côtés, s'étend, sûr qu'elle l'aime. Rêve d'une nuit. Ma main dans tes cheveux descend sur ta nuque, tu frissonnes. En plus d'être bonne mère, bonne épouse, serais-tu polissonne? Tu joues ton regard malicieux, ton petit sourire me met en émoi. Nos mains se frôlent, dessinent des caresses de satin, de soie. Je regarde ton corps bouger, tes formes attirantes, tes hanches. Une chaleur s'empare de moi. Lentement, sur ta bouche, me penche. Tes lèvres si fraîches et si gourmandes attissent le feu en moi. Ta peau de velours, si chaude collée contre la mienne, me fait loi. Tes mains expertes se font inquisiteuses et ta langue fouineuse. Mon esprit s'égare et se trouble autant que mes mains amoureuses. Les vêtements tombent, les corps s'en mêlent, jouent sensuellement. Chaque millimètre de peau est frôlé, caressé, le tout tendrement. Nous jouons, explorons, goûtons ces plaisirs intenses et charnels, car sous mes gestes lents, indécents, libertins, tu es si belle. Et du creux de ta nuque au creux des terrains, je n'aime que toi. De ton cou à tes seins et toujours descendant, j'ai envie de toi. J'aime quand tu te transformes et deviens une divine allumeuse. Je frissonne quand tu la joues, sensualité débordante, charmeuse. Et quand tu fais de moi un objet, et celui de ton plaisir même, alors je fonds, deviens l'esclave soumis, offert à celle que j'aime. Dernier baiser. D'abord mon regard, intense, brûlant, et qui se pose sur toi. Puis, ton bras qui me frôle, ton sourire qui me donne l'émoi. Ta main légère se pose sur mon épaule, douce, telle la soie. Tu es désirable, tu le sais. Alors tu me transmets ta fièvre. Tu t'approches si près que je devine la douceur de tes lèvres. Et je sens la chaleur de tes courbes dessinées par un orfèvre.
Oser, ne pas oser. Tu saisis ma main et m'entraînes à l'écart. Dans le hall d'entrée, tu te colles à moi, me fixes du regard. Ton ventre est frémissant et tes mains m'explorent au hasard. Nos langues, nos salives qui se mélangent, promettent l'enfer. Tu relèves ta jupe, ma main se dirige vers ton ventre, offert. Mais non, ce n'est pas l'enfer, juste un paradis, où l'on se perd. Tu ôtes un bouton, et tu fais glisser la glissière de mon pantalon. T'empares de ma hampe, alors que je caresse ton propre bouton. Les va-et-vient de nos mains riment nos soupirs, et c'est si bon. Nous atteignons ce plaisir-là, et qui n'est nul besoin d'exprimer, il se voit, si chaud, humide. Mais nous devons nous séparer, et je te quitte là, sur un dernier baiser, après nous être aimés. Tu me regardes m'éloigner dans la rue, avant de fermer ta porte. Il fait déjà nuit, et ton manque me donne froid, un taxi m'emporte. Mais je garde en mémoire ce souvenir d'une passion déjà morte. Carnaval. Ce soir, c'est soirée carnaval, soirée costumée. Ils apparaissent séparément, lui, le loup souriant, elle, vêtue d'un palazzo, une robe de soie diaphane, robe qui la dévoile plus qu'elle ne l'habille. Sur ses épaules, une cape couleur de la nuit. Ils se croisent, se sourient, se frôlent, s'attirent. Elle l'entraîne dans un coin isolé, à l'écart du monde. Dans une pièce vide, seul à seul, ils se retrouvent. Elle lui vole un baiser, lui offre une caresse. Elle dégrave son corsage, rit et l'attire à elle. Ces baisers se font éperdus, aguicheurs, incendiaires. Bientôt, au pied d'un lit, gît une robe en soie. Elle oublie d'être sage, mais pas de garder son masque. Un masque de chatte, fabriqué de manière magique. Papier mâché, cartapesta, recouvert de feuilles d'or. Qui est cet inconnu? Quel est son âge, sa condition? Mystère du carnaval où tout est permis, anonyme et secret. Il découvre la courbe de ses seins, leur douce fermeté. Il embrasse le creux de son ventre, brûlant, fiévreux. Elle découvre ce sexe dressé, sa langue, ses caresses. Il laisse flâner ses mains, ses lèvres sur son intimité humide. Il ne cesse de s'aimer, se savourer, s'enivrer de l'autre. Mais de son visage, de savoir qui elle est, il ne saura rien. De savoir qui est cet homme qui la chevauche, mystère complet. Comme ses lèvres sont gourmandes et ses yeux pleins d'envie. Mais le mystère demeure, et cela leur convient parfaitement. Est-elle épouse, mère, princesse? Qu'importe au fond. Est-il époux, père, prince? Jeune ou pas? Qu'importe. Cette nuit, c'est carnaval, et elle se fait chatte vénitienne. Cette nuit, c'est carnaval, il devient sensuel pour la croquer. Ce soir, il s'offre, sans retenue, un moment de débauche torride. Qu'importe après tout. Comme elle, il a gardé son masque. Ce sont deux inconnus, dans ce lit, au drap de soie, ce soir. Deux inconnus qui s'aiment, sans tabou, sans aucune retenue. Qu'importe, ils se croiseront demain, sans se reconnaître. Mais jamais, ils n'oublieront ces doux instants d'abandon. Ils garderont en mémoire ses soupirs et ses gémissements. Ils garderont le plaisir montant au creux de leurs reins. Il se souviendra du goût de sa peau, de son nectar divin. Elle se souviendra de cet inconnu, croisé un soir, au carnaval. Cet inconnu qu'elle croise peut-être, tous les jours. Et même s'ils s'étaient reconnus, ils feront comme si, car sous le masque, ça ne compte pas, tout est permis. Au bal masqué, c'est la magie